wako Bwana ndio niweke huru. Ee Mungu uliumba mwili wangu ukaupa uzima, nikawa hai. Sasa leo Baba, kwa mwili huu nateseka, wewe tu Muumbaji unaweza jibu. Nakutaka mpenzi, nakutaka Bwana mponyaji wangu. Tugire Imana hanyuma basokuru na basokuruza batwibarutse badusigiye iragi ryo kuvuga yuko nejo bundi mukaronka umushitsi mu rugo muze mwakire, nubwo mutazoba mumuzi iyaje ava. Hanyuma nimo mwakira niho muzomenya ikiri muri we, muha amazi anywe, muha ibiribwa arye, hanyuma ikiri ku mutima muzoca mukimenya, nuko jambo ritungane. Rero muri kano kanya baravuze mu Kirundi ngo irembo ryavyaye. Abubu mubwiye ngo irembo ryavyaye aca yumva ko ari irindi jambo rishasha, ariko mubwiye umushitsi ndibaza arabitahura. Rero twabonye abashitsi batushikiye mu rugo, rero ntitwamenye ikibageza. Kuneza yabo twagomba tubasabe uwarongoye kugira ngo ahaguruke atwibwire, hanyuma atubwire n'ikimugenza. Wenda arashobora kuba ari umushitsi arengana, arondera adresse ahantu runaka ku mubanyi akaba yazimiye, bigashoboka ko dushobora kumuzimurura agashikaho yari atumbereye. Twagusaba rero wa wundi abarongoye iyi group kugira ngo ashike hano atubwire ikimugenza, tugire Yesu. Tugire Imana Yesengwe nuko abarongoye n'uyu mutamu mubona hano imbere, akaba yitwa Celestin, ariko akaba yarongoye mukuru yatumye bishobora gushika ko dushika ngaha, witwa Claver. Nkuko haciye imyaka itari mike, ariko ndazi neza ko hano ntiturabashitsi, tumaze kwabasanga kuko twaravutse muri uyu muryango, kandi ntabwo abashitsi barengana musanzwe mubizi. Sibyo ko Barundi duca hirya tukavuga ati hirya no hino tukavuga ati hari igihe baba batakaye kandi mwatwiteguriye twariye, aha no kuvuga bikunanira kubera kurya cyane no kunwa. Ubwo rero musanzwe mutuzi, mwatuzi neza cyane, niyo mpamvu mvuga ntabwo bafise. Iyo umuntu ageze ahantu batamuzi batamutahugiwe atangira kuvuga adidimanga, ariko mwumva ko mvuga bishinga naye kuko nziko ndi mu rugo. Tugire Imana rero Yesengwe ngiye ku ijambo ryatuzanye. Nkuko navuze ati twavuze mu muryango, uyu munsi uri hejuru twabonye ko ari byiza kakajambo mwadusigamwe
kajambo mwadusigamo nimuzoca inkoni yamerezayo. Kakajambo mwadusigamo ati muzogaruke turebe ko mwafashe umugeni wacu, niko katugaruye. Aha mumurebe, twamujanye mu rugo abonane n'ababyeyi, mubone no kwa ameremeta yo mu kintu byo ngo musayanga mubone ko tutamufashe nabi. Ubwo rero hari n'ibindi byiza tuza kubereka inyuma. Tugira Imana. ngo abatambyi ba neza barakurikirana. Mushinga ntayo yavuze ijambo ati ntabwo nazimiye, ahubwo sindi n'umushyitsi. Ati murumva n'ivuga ryanje ko rirongoroye, ati vuga n'ishinga ntahe. Umushinga ntabwo waba umushinga ntahe nyene. Ati harako mwanshizemo kavuga yuko ati iyi nyana turayiguhaye uyiragire neza. Ati none ndayizeye kugira ngo muyirabe ko nayihaye ubwatsi burembye bwiza. Ati mbese bwa bwatsi bw'ikizungu, ati murabitameremeta canke isayangana. Mushinga ntahe turagushimiye cyane kuri iyo jambo ryavuze. Hari akabirya mwatubwira ati mvuga mfise n'inkobezi nyinshi. Ati vuga ndongoroye, ati ntabwo bamfise, ati kanatsinda size umushitsi. Iryo jambo ryanezerewe cyane kuko umuntu yiba aracoba arajukumya ati ariko kajya kajambo bagashika ko ndabona yuko bahava bambwira ati ndi umushitsi. Ati bava bandikisha mwijisho mugo uvuga ushikamye manga n'ijwi rirongorotse. Turabigushimiye ko cyane. Nakora umugabo yabara umugabo. Umugabo yabara umugabo. Rero mushinga nahe natwe turabashimiye cyane. Twararavye kw'irembo hagize agakoma ati ndabuja wa mwana araje tukamasiwe. Ariko kuri uyu munsi tumvise ko turabe gutya ati niwe. None dufise ibyishimo byinshi na turagushimiye cyane kutuzanira umwana. Turamukanye nawe, twari tumukumbuye ni iminsi myinshi. Nuko jambo ritungana, abagenzi bagendanye, abana barukanye bari bamukumbuye. Nahani yaryama hari hamukumbuye, ategezwa n'uyu munsi ko haryama. Nuko jambo ritungana, hanyuma atera ryarenga ry'umugoroba asokoranywe n'ababyeyi. Urazi kera bateramye hamwe barasokorana ibisokora, sinzi kubimenya, bagatera gerage ku mugoroba. Ndabizi. Ako rero nako nyene baragakumbuye, niko bari bakumbuye kumva ijwi ryiwe. Nuko jambo ritungana. Ariko hari akandi watishije ngo hari n'akandi. Nuko umushinga ntahe ijambo ryawe turabaye twashimiye kuri ibyo. Murakoze. Murakoze. Tugire Imana yemwe. Nisengwe nkuko abarundi bayamaze. Nukuvuga ko kanya nashatse kugashira inyuma. Turabona nkuko twavuze ati umwana twaramutoye, turavuga ko tuzomufata neza kandi koko twarabikoze. Mwaza kubyibonera ntihagire uwo mwanya mwabibona. Kandi yarungutse tukena nabuze ati turabitse inyuma. Yarungutse yongera arunguka kandi sinzi ko umuntu ahura mu Kirundi.
yarungutse yo murayunguka kandi turabarundi. ku barundi murabitahura ariko kuri bajyanye babitahura. Yarungutse arongera arunguka kandi ibyo byiza byose nabyo turabibereka. Tugire Yesu. Muravuze ati twamutwaye ari umwe, ari umwana umwe. None uyu munsi baje batatu, ngira ngo nuko ico kirundi nimba ntagitahuye nabi. Ati tuje turi batatu, yarungutse ari umukamana kiri gatatu, tuzaje turaba ari abantu batatu. Bane, ni bane. Nuko jambo litungane. Hanyuma rero nico gituma ndakuvuza ati twaguma turaba ijisho rigahera mu nzira tugasubira timbega byagenze gute, kumbe mwari kumurunguka Mungu ati tuzobashira ibikwiye. Nuko jambo litungane. Turabashimiye cyane. Umugamba niwe yavuze ati ndabashimiye kuzi umugano wagaze umugamba kuko umugano ni muremure cyane kuba wuzura uraduka mpaka iyo. Nuko jambo litungane. Natwe turabashimiye cyane kuko igikorwa mwakoze. Hanyuma abuzukuru nabo murabatwereka, hanyuma tubakore mu kuboko tubwire Yesu nasengwa. Sawa, ni byiza ubwo ubwira umva ntavunika. Nasaba babana banje nimba biteguye ubwo n'ababyeyi twanje kuraba nimba biteguye afata umwanya wo babereka gahunda ababereka uko abanjye kumbwira ko biteguye. Sawa, ubwo rero turi kumwereka tumaze tuvugana. twagomba tubabone rero babuzukuru bacu, tubabone hanyuma tubaramutse. Twasaba hanyuma ishambere na mbere ndibaza neza kugira ngo tugire imyanya iriko iragenda cane, abana bashobora guhaguruka bakaramukanya n'abavyeyi kuko bari banabakumbuye, hanyuma bagaca babereka abuzukuru rimwe na rimwe ndibaza vyogenda gutyo. Nasaba babana bahaguruke kugira ngo murababona naba murabona ko ataco babaye. Tugire Imana. Sawa, munshere ko ari ikibona mugibirwa n'icumba, turabona sivyo tubwirwa ku matelefone, turabona n'amaso yacu, ndabona mwaragiye ahantu heza cane. Reka dusaba abavyeyi bahaguruke, aho bahaguruke kugira ngo bashike kuramutsa abana, hanyuma no kurera abuzukuru babarabe nabo bigine. Kaze abavyeyi muhaguruke. Kuramusanya hanyuma muramusaba barere. Wana
kwanza kwenye bustani ya Edeni. Siri nyingi anazijua, yeye ni mshindi tu. Sara alibeba mimba akiwa na miaka 90. Huu ni uwezo wa Mungu ndani ya mwanamke. Wanawake waombaji, wanawake wana upendo, wanawake tunazo nguvu. Mwanamke ni mshindi, ni mshindi. Mwanamke ni mshindi, ni mshindi. Tena ni zaidi ya washindi, tena ni zaidi ya washindi. Mwanamke abusaba abuzukuru rero baze hano babaramutse babafate mu maboko, hanyuma babafate mu maboko baramukanye n'abuzukuru. Bari hehe? Maze mushaka umwanya bagomba kurera abuzukuru. So rero bakwiye kurera abana, bagiye kurera abuzukuru prison. Nibaza muriteguye kwakira abuzukuru. ni hodari, ni hodari. Mwanamke ni hodari, ni hodari. Tena ni zaidi ya washindi, tena ni zaidi ya washindi. Wanawake, ninyi ndio nguzo la kanisa. Ninyi ndio munafanya injili inaendelea mbele. Mama, aliyemzaa Yesu alikuwa ni mwanamke. Hata siku ya kufufuka kwake mwanamke ndiye alikuwa kwanza. Mama, nafurahi kuzaliwa na mama. turavuga ati Imana ibahezage ku mpera tugabanye natwe tugiye kwitunga kuko ntabwo ari igihugu kuva na kera kose
yewe ugiye kwa sokuru ntabwo impene n'inka barazicana bavuga ati uyu si sokuru. None uyu ni sokuru wa sokuru. Rero turashimye turakengurutse uzogira umutima nk'uwo no ku bandi uzogenda uko. Kwa kweli turashimye abuzukuru mwababonye, yewe mugaragure muteragure, ariko hari n'ababarushiriho. Ubwo rero mukumburukanye ya jambo navuga ati na hamwe yaryama hari hakimurorereye na bamwe barukana ari umunabe ati nabo kwari uko ngaba bashyize mu maboko yawe. Nimwumva mumaze gukumburukana inkumbu yaheze, muzongera mubanyoherereze. Kandi iryo ni jambo tugira Imana nisenga. Murakoze mushinga ntahe, nongeye gukenguruka no gushima cyane ku bikorwa mujije kudukorera n'ibyiza mumaze kutwereka. Mwatuzaniye ngaho iwacu muri Ronoke, ati abana twabazanye kugira ngo mukumburukanye, ati hanyuma muzobaturukire nuko jambo ritungane. Ntabwo tubagumya, ndibaza mwagombye gushika rya jambo navuga ati naho yaryama hari habakumbuye no guca umugani baraza kuwuca mw'ijoro ku mugoroba, nuko jambo ritungane. Ibyo nabyo turari gushimira cyane. Hanyuma mushinga ntahe, ndabona ko mugufise akanyota, shikira kera bagitwa umuntu rukanwa, uyu munsi natuba ngo ni fanta. Nuko shikira ibinyobwa biri hano, ubuye umutima ntubehinda mwenda nisehuzana, nuko jambo ritungane uruhe kuba mwagendanye. Hanyuma mubyine, murabona ko hagutse, dutambe dutarike, nuko jambo ritungane. Nibona bishoboka tubereke naho uruhukira. Aha ni kwa Damiyano haragutse, nuko jambo ritungane. Kanatsinda umwana amaze gushika iwabo arigayavye akigaragura akiginagura akaja mu vyumba akaja hehe, nuko jambo ritungane. Ati ngaho naho ndyamatereka ndiruhukire. Muruhuke muri muhira, muri ku bavyeyi, nkuko wavuze ati numva mpagaze neza nemye, tinangora reka n'ijwi ryanje rirangurutse. Uri muhira niko bigenda, avuga yumva ko afise ingomezi. Nuko nta maheme mufise, tugire Yesu. Angekuwa mwanadamu asingeweza nikumbuke. Soma urusose, abakera nibavuga ngo soma rusose kumanzi tugira Imana nisengo. Njye nari nzi ko byaheze kuko nari nariye nanyoye icyazi na bad nari nanyoye, navuga ati byaheze. None mbonye muza ko mwazanye rero muri kuvuga ati murananyumye cyane. Namubwiye mumena agashingura cumu, umugabo agenda n'agashingura cumu. Umushinga nta Damiyano arakazi. Aha rero turi umwe, fata igipande kimwe ushire hariya, ikindi ushire hano, dusangire nk'uko twamaze kuba umwe, nuko tugira Imana.
kome tugira imana isengwe ngo umwana ari wabo abona umukenda bakamubwira me ubwo rero aha twashimye kuko mwatwakiriye uko twariye uko twanyoye ntaworeka gushima kuko nari ndangije kuvuga ati n'inyonge ziraza n'agashinguro cy'umukaze nuko nyine n'amazi yazindutse ageze kure aha nuko rero turavuze ati turakeneye amacumu yacu kugira ngo tugende dushinga imihunda ntidutembagare kuko imisozi twadutse ni minini ni miremire ubwo rero nuko tugira imana isengwe tugira imana umushinga ntahe yavuze ati umuhiro n'umugabo biragendana by'ukuri kuva kera na kera narindi niko byamye bigenda umuhiro n'umushinga ntahe biragendana rero umushinga ntahe wa muhiro nguyo nk'uko bwakeye mvuga ubu umutima ntuwinda inda nibahomora nuko jambo ritungane madamiyano biruzuye n'ubu biriho nuko jambo ritungane ahakomye turatamba tucarika tutwara kamwe kamwe tunwa twisubiramo nuko jambo ritungane ariko hari akandi kajambo mavuze ati dukeneye amacumu yacu byaciye bintera amakenga wabona twavati turaterama ntibyashoboka tubahe naho baruhukira ayo magabo yo kwigenza nayo bisha bigenda gute niko jambo ritungane ndumva abacunga b'ikirundi ngo abwirwa benshi akumva beneyo ngo urumva we uri hejuru niko yavuze niko jambo ritungane rero umushinga ntahe niwe warukamya nuko n'urundi ruracariho inyuma y'inzu hariho igitoki kigoretse kandi irembo riruguruye nigwashika turarusangira nirutaboneka ubumwe bugumeho nuko jambo ritungane hanyuma nabo barati nguye kubandanya ugende witembya nibakubaza ati uvuye tivuye kwa mushinga ntendamiyana tinatanga arasesagura nuko jambo ritungane nimwagenda mugende impori mwama bagire neza murakoze. Okay, imana ibaheze kabisa. Sawa, turashimye kandi kuri ako kongezo nduhaye ariwo muhiro wa kweli turashimye. Aha ebagabo aha ni kwacu, aha ni kwacu asha ntawe umugabura ntawe tugabura, aha ni kwacu rero yango byagendeyemo n'agashingura cumu asha karimo urabona ko bikwiye yango nuko nyene kandi singaye murakora murashimye yakengurutse. Kwa hiyo rero bugira munzoka ngo iyo yigoroye ibigiye ariko twamaze kwigorora nakundi abuzukuru nabo nabaguhaye
basha bari mu minwe yacu. Ahajya navuga ati nimukumburukana koma muhazi munzanire kuko turi umuryango umwe tuzoza duhana tugira imana nishimye samurakoze. Mimi nina kila sababu kulibariki jina lako. Mimi nina kila sababu kuliheshimu jina lako. Mimi nina kila sababu kulitukuza jina lako. Yesu, Yesu Yesu mwokozi wangu. Yesu, Yesu Yesu mwokozi wangu. Jina la Yesu ni jina pekee. Jina la Yesu ni jina pekee.